Adi tapi banda den DJ ide lain nyoba dauninda. Padoba manung sajo di rumah odie antara un obadanawa pai raun Lela sa adie sola ala bai bang Rami kakaba indo puro de Rami de anak mudo-mudo Tando-tando duya latuo Mai ko contohnya Kamaraun katiata pai cie adie tengah adie kau lelalai Aku lepasin yang kayak kok elurui enyo batang padio die den kare la kare kabong luo kok den purui enyo kiloat ide die namo mama gia sarudai ko pai raun Kaya pai cie bao iti awak sama bayi Aja dah atwa iyo la Lama le atau la le la bang ka ti bagandang ceko deh kan mati lah ke ceko kan kau kan tak pai ke ceko Pikirlah dulu ke mana ke pai masalah tinggal le iyo abi le ala perpanjang ala ketapan ala ke bungku-bungku ala ke belakang-belakang ala kapasisi ya kapasisi yo alu ne atua kapasisi lah kapasisi tu le atua kita goyang lah badan kau ni taraga pulo jalan-jalan salah ke mana taraga jalan-jalan ke mana kau hanya atua taraga jalan kapasisi onde dia pariana basamo-samo tando kucing ayene dede ado bati lale di kanyangno pai raun kendo puro pai cie kau caco iyo kau ya caco waktu lela salah ya sado tak tahu adi buyang komat onde dia nama suku mukarang kampai dia lalamo salani atende yang emang kok sayang awak tidak sampai pai raun kaya kalam pai cie kombat hitam saya hitam-hitam itu anak kau juonya ayo nah Ijian lah kayaknya mau babang itu lagi. Balaku lah siril di pantawako kurang aja. Bau konsen kapainan badan apa nuya di kuro mangkok male awak bakawan kamaraun kacupa pai cie kau tengah Atua Akam yang barana ajawi manu Sudende kasua manu Sunyo ado ampe iku Hai mana sudah Ati bodi dena ado salah Sebonde aku beko de tuda Iyo na josiku Kamarau Satu medang Aicie baru